Spill heescht Stoppball. Et geet drëms, datt ee Spiller de Ball an d'Lut gehäit. Soubal en opfänkt, rifft e Stopp, déi aner maachen e Kuerf a mir probéieren de Ball an de Kuerf ze schéissen. Treffen ech de Ball an de Kuerf, kréien ech e Punkt an ech däerf nach eng Kéier spillen. Treffen ech net, kritt deenjéinegen de Ball, wou ech probéiert hunn an de Kuerf ze schéissen. Fir d'Saach méi einfach ze maachen, kënnt der och méi e klenge Ball benotzen.